Peb kwv txuj na, peb los cov kwv tij Hmoob kwv txuj mus cub ntoo na, peb coob kawg li. Kwv pub pem no, kwv lub ua ntej. Los thiab hnyav kawg na. Coob kawg li. Ok, sab. Ib ti ti lawm tag nrho kev lawm. Sab leej pom thiab. Plaub tsib caug tus hauv li kwv taum lawm. Peb tus me nyuam tub ni lam hais thiaj muaj zog na. Ib sab teem nqes xwb na. Tus ni lam ib sab teem nqes xwb. Coob kawg nawb, nyuam qhuav kwv los tsis tau txog nrab ke li. Ib lub los ua ntej lawm na, lub no ces yog lub laj qab li. Twb tom so no lawm, so tag lawm. Los mus txob li no saum lawm. Sab tas, sab tas me kwv, sab tas. Loj loj li no mas yuav tsum sab xwb xwb. Sab tas lawm, so lawm na. Yuav rov kwv mus dua na. Sab tas li rov qab kwv mus dua tam sim no. Kwv kwv mus zaum no hab ces yuav thiaj li txog tsev na. Txog tsev lawm. Peb yuav lem no lawm, kwv los puag tid na. Cov kev zoo li xwb lauj. Tseg lawm. Tso lawm. Txog ntua lawm. Ua lus txog ntua. Sab tas lawm. Txog ntua chaw lawm. Ib hnub li no thiaj txog lauj. Loj tag tag sab tag tag li na. Txog na. Ob tug tij laug tim no yuav na, ces kwv los tso rau ntawm no na. Peb coob coob li ces kwv sab tag thiaj los txog no na.